Uas nyob zoo cov niam txiv sawv daws, hnub no kuv yuav tuaj piav ib zaj neej neeg rau nej tau mloog ua si nawb. Zaj no kuj yog muaj ib tug tij laug los yog ib tug phooj ywg nws kuj sau zaj neej neeg no tuaj rau kuv kom kuv muab piav ua dab neeg neej neeg rau nej tau mloog ua si nyob rau saum YouTube no. Zaj no nws kuj tau los ntawm nws txiv, nws txiv kuj tau muab piav rau nws los ntev ntev lawm. Yog li ntawd nws thiaj li muab zaj no tuaj piav rau kuv los yog tuaj sau tuaj rau kuv kom kuv muab piav ua neej neeg rau nej tau mloog ua si nyob rau saum YouTube no. Zaj no kuj tsis paub hais tias xyov puas muaj tseeb puas muaj tiag rau saum peb uas noob neej no thiab, tab sis zaj neej neeg no raws li nws piav tuaj ces nws kuj tsis yog tus tswv ntawm zaj neej neeg no thiab, vim nws hnov ib tom los ntawm nws txiv thiab xwb ces nws kuj tsis hnov nws txiv zoo thiab. Yog li ntawd nws kuj muab zaj no tuaj piav rau kuv los yog sau tuaj rau kuv uas kuv muab piav ua kev lom zem thiab xwb. Tsis paub hais tias zaj neej neeg no puas muaj neeg paub thiab. Txawm nej uas mus hnov lwm tej piav zoo me ntsis zoo zaj no los tsis paub tias piav tib zaj na yom. Tab sis thov zam txim rau cov uas noog los yog cov uas nyob saum no thiab. Vim zaj neej neeg no kuv piav raws li tus tij laug no sau tuaj rau kuv thiab xwb es txawm uas peb Hmoob no mas feem ntau cov neej neeg dab neeg no me ntsis zoo tib yam na yom. Ces kuv kuj uas tsis paub tias puas muaj lwm tus zaj zoo li zaj no thiab, tab sis muab zaj no los piav es nej los mloog ua si na. Nyob rau yav puag thaum ub muaj ib tug tub hluas. Tus tub hluas no no mas nws kuj muaj ib co phooj ywg ua ke, ob peb leeg ua ke tas li li. Yog li ntawd xyoo ntawd kuj yog xyoo noj peb caug lawm, nws kuj nrog nws cov phooj ywg ob peb tug hluas ntawd lawv mus pov pob los yog mus nuv yiaj li peb Hmoob niaj hnub nim no hais pem nuv yiaj li ntawd. Ces yog li ntawd lub caij ntawd ces leej twg los tub hluas ntxhais hluas ces xav muaj tug, muaj hluas nkauj muaj hluas nraug zoo li ntawd ntag. Ces lawv kuj mus tom tshav pob, mus ncig mus yos hluas nkauj. Ces lawv kuj mus yos yos pom tau ib pab maum khub, ces kuj tab tom xim xim yeem uas plaub leeg tuaj plaub leeg, ces lawv kuj nyias tham nyias tug thiab seb uas puas sib haum. Ces lawv pom cov hluas nkauj ntawd cov muam ntawd ces lawv kuj tham tham ces kuj hais lus sib haum thiab zoo li sib nyiam thiab. Ces lawv kuj tham tham lauj, tham tham ces tag kis tuaj los rov qab tuaj pov pob li qub ces kuj xim yeem lawm. Ces cov hluas nraug kuj tias, Cov muam, yog nej tsis xav li cas no, nej puas kam peb caum nej mus tim nej tsev, yav hmo ntuj no peb mam tuaj xyuas nej na, los tuaj saib nej na. Ces cov muam los yog cov nkauj ntawd kuj tias, Tau mas, tsuav nej muaj siab los yog nej kam xwb ces peb uas coj nej mus los tau. Ces hnub ntawd lawv kuj pov pob ib hnub yuav tsaus ntuj es los mus tsev. Ces cov muam ntawd kuj coj cov tub hluas no caum lawv qab mus puag tim lawv lub zos. Ces ntawm lawv lub zos mus tau, thov txim yom, ntawm uas cov hluas nraug los cov tij laug no cov zos mus rau tim cov muam no los yog cov hluas nkauj no lub zos no ces mus puas mas li 20 nas this kev. Ces lawv kuj mus mus txog lub zos ces lawv kuj mus ncig, nyias kuj mus saib nyias tus hluas nkauj lub tsev ib tsam tsaus ntuj es lawv tau tuaj tham no na. Ces lawv kuj pom tag ces lawv kuj tsis mus tsev ces cov muam kuj tias, Los tsev mas, uas twb pom peb tsev ces los tsev os. Ces lawv kuj tias, Pom li no ces kav liam mas, ib tsam uas cav lig tso mam li tuaj nrog koj nyob. Ces cov hluas lawv kuj sib yaum los tsev lawm, nyias uas zoo nyias siab luag txheeb ntxhi los tsev lawm ntag. Ces lub caij ntawd lawv kuj los tsev ces yav tsaus ntuj lawv kuj mus nrog cov hluas nkauj ntawd nyob tham pem ua si raws li txoj kev uas ua nkauj ua nraug. Ces lawv kuj npes nyob ntawm qhov tsev tham muaj siab ntxhawv ntxhi, tab sis ntawm tus phooj ywg no, ntawm ib tug hluas no no ces ua cas nws tham tham ib pliag, ua cas tuaj kiag ob peb nthwv cua txias txias rau ntawm nws ces nws kuj, Ab, cas ua tuaj ob peb nthwv cua txias txias no twb tsis huab cua twb tsis txias mus no na. Nws lub siab xav li ntawd xwb es nws kuj tsis hais dab tsi thiab. Ces nws kuj nrog tus muam ntawd tham tham lawm. Ces yav lig ces cov phooj ywg kuj los hais nws ces lawv kuj los tsev. Ces thaum yuav los tsev taug ntawm uas txoj kev los, nyob rau yav ntuj qub qab thaum ub no mas los tsev mas nws tsis yog uas, nws tsis yuav zoo zoo li niaj hnub niam no es kev xi mas los yog kev du du, los yog tom tej hav zoov es ntawd yuav yog uas yog kev tej tiaj lawv muab nthua li ntawd los yog muab luaj tag li ntawd. Yav thaum ub no mas tej ntu kev ces yeej hav zoov nuj txeeg, tej ntu ces yeej yog uas tej hav xyoob hav tauj uas taug kev li ntawd xwb. Tej ntu ces kuj muaj hav tauj uas do do li ntawd thiab tiam sis yeej fab fab rau tom sab ntug txoj kev thiaj li du du thiab xwb. Ces lub caij ntawd lawv los tsev ces ua cas pheej tuaj kiag ob peb tug cua ces txias rau nws xwb, tsis tuaj rau phooj ywg ces nws pheej tias, Nej puas hnov cua tuaj txias txias na? Ces nws, Peb tsis hnov lawm. Nws xav xav nws tshiab tshiab pob tw ces nws mus tsuag tsuag lawm. Ces lawv kuj los txog tsev ces nws kuj los pw tsis muaj dab tsi thiab. Ces lawv kuj mus tham ob peb zaug ces uas kuj tsis muaj dab tsi li, kuj normal li niaj hnub mus thiab xwb. Tab sis tham tham xwm lawm ces nyias tham nyias tus hluas nkauj ces tej ntu tej hnub yus khoom los mus tej ntu, tej tus phooj ywg hu tsis mus yus hu mus yus ib leeg vim tias nyias muaj nyias hauj lwm ces yeej tsis tshua uas khoom thiab. Ces yog li ntawd muaj ib hnub tus phooj ywg no nws mus ib leeg xwb, lub caij ntawd kuj tseem tsis tau tsaus ntuj, pas mas li uas 5 moos 6 moos uas qaib nce chaw pw ntawd, ces nws mus taug kev ib leeg mus. Ces nws mus mus txog puag tim ib ntsab ke, mas qhov chaw ntawd nws muaj ib qhov chaw uas Hmoob nyiam los liaj los teb ua ib qhov chaw so ntawd los so sab ntawd. Ces ua cas thaum nws los txog ntua ntawd ces ua cas pheej hnov zoo li ib tug tib neeg uas tsaws tsaws nws qab es nws mus ob peb tsuam ces yeej pheej hnov tuab neeg pw ob peb tsuam li ntawd, nws ntse ces yeej nws ntse lawm thiab. Nws mus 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 pheej hnov nkaus tuab neeg taug nws qab na, nws tig saib tsis pom leej twg li. Ab tsi ne, xav xav yus siab kev liam mus tsuag tsuag tsis tau luag. Nws mus tsuag tsuag mus ti puag tim tus hluas nkauj lub zos puag tim ntug zos ces los kiag hauv zos lawm no ces qhov caum caum yus qab ntawd tsis hnov lawm. Ces nws ib leeg xwb ces nws kuj tham tham txog li ib tag hmo ces nws tsis tshua tau luag ces los tsev lauj. Ces nws kuj hais tus hluas nkauj ces pw ces nws los tsev lawm. Ces nws rov los los lub caij ntawd qaim hli, ces los los ces ua cas pheej hnov ib tug tib neeg pheej tsaws tsaws qab li qhov qub thiab. Ces nws pheej los los li ntawd ces zoo li uas nws pheej hnov zoo li ntawd ces tsis tshua tau luag ces nws pheej los. Ces hmo ntawd nws los pw ces nws los mus suav no na. Nws mus suav tias o, muaj ib tus phooj ywg nyob puag tim txoj ncauj ke uas nws niaj hnub mus tham hluas nkauj tid tim qhov chaw so tid tos nws, ces nws mus tham hluas nkauj taug txoj kev qub mus. Mas lub caij ntawd yog ntsuab hnub ntsuab ntsig lawm. Ces taug taug mus txog tid ua cas nws pom ib tug phooj ywg Hmoob nyob ntawm qhov lub rooj so ntawd saib saib ntse ntse nws. Ces nws, tus phooj ywg ntawd yog leej twg ne? No xav xav li no thiab xwb. Ces nws kuj mus txog ntawm uas lub rooj ze ze ntawd ces tus phooj ywg tias, Npawg, tuaj thiab los? Tuaj thiab os. Es mus dab tsi na? Tseem yuav mus tham hluas nkauj puag tim zos tid na. Npawg, los zaum no kuv muaj lus nrog koj tham me ntsis os. Ces tus phooj ywg ntawd thiaj li mus zaum ntawm lub rooj so ib sab. Ces nws ntsia ntsoov ces yeej yog ib tug phooj ywg ib tug npawg thiab no na. Npawg, muaj dab tsi os? Npawg, kuv niaj hnub tuaj zaum no pom koj tham hluas nkauj mus mus los los txoj kev no es koj muaj hluas nkauj nyob tid los? Muaj mas. Npawg, kuv tsis muaj phooj tsis muaj ywg li. Kuv niaj hnub tuaj pom koj mus tham hluas nkauj txoj kev no tos xwb. Kuv xav hais tias kuv yuav yuav poj niam no, tab sis kuv tsis muaj phooj tsis muaj ywg li es ntshe tsis tau ua phij laj li. Es seb koj tsis xav li cas no koj puas kam mus ua kuv tus phij laj? Npawg, hais txog qhov ko mas uas tsis muaj teeb meem qhov ko xwb mas, yog phooj yog ywg Hmoob lawm ces yuav tsum sib pab. Tab sis koj yuav ua hnub twg mas? Yuav ua no ces uas lwm lub hli uas hli mos hli ntsa ntsa na, hli uas xiab ntawd ces kuv yuav poj niam ntag. Ces txog lub ntawd no ces koj npaj kuv tuaj tos koj. Ces ua li mas, yog li ntawd no ces uas kuv mus lawm. Ces npawg tos, uas yog tias koj khoom no ces kuv uas mam yog sij hawm tuaj ntsib koj es saum uas lwm qhov zoo zog no mas ntsog koj tham kom meej pem zog. Ntawm no wb tham ntawm kev xwb ces zoo nkaus tsis zoo tham tso lwm zaus na. Koj mus koj es kuv mus lawm os. Tus phooj ywg uas hais ntawd mus lawm, ces nws kuj mus tham nws hluas nkauj lawm thiab, ces nws ntawd mas tsuas npau suav thiab xwb ces nws kuj tsis los lawm. Ces ua cas pheej npau suav li ntawd ne? Ntshe mus tham hluas nkauj lam npau suav xwb os. Ces nws tsis, nws kuj tsis xav dab tsi. Ces nws tsab yuav tsaus ntuj ces nws kuj tsab mus tham, ces nws pheej hnov ib tug neeg caum caum nws qab li ntawd dua. Ces coj los xav, ab, tsam ib pliag yog niag phooj ywg uas npau suav ntawd ne, tiam sis ntawd yog npau suav xwb nws muaj tseeb os. Ces nws kuj caum caum li ntawd, ces kuj tsab tham hluas nkauj, mus tham tham hluas nkauj rov qab los li qub los los yeej hnov li qub li thiab. Ces tsab los pw, ces tsab los npau suav dua thiab. Npawg, kuv pom koj niaj hnub mus tham hluas nkauj, kuv yeej niaj hnub mus tham kuv tus hluas nkauj thiab. Kuv xav ua phooj ywg nrog koj mus tham hluas nkauj ua si tiag tiag vim kuv tsis muaj hluas nkauj li es. Thov txim yom, kuv tsis muaj phooj ywg li es. Hluas nkauj kuv muaj lawm tiam sis kuv tsis muaj phooj ywg li es. Xav xav muaj phooj ywg li es kuv thiaj niaj hnub caum koj. Es yog koj tsis xav li cas no ces uas tag kis koj tuaj es puag tim qhov niag wb tham tham hnub i ne, uas kuv yuav coj wb mus ua si no. Ces nws pw pw ces kaj ntug ces nws tsim los ces nws xav ua cas pheej npau suav li ntawd ne, thiab nws pheej hnov ib tug neeg pheej caum caum nws qab, ntshe puas yog niag phooj ywg ntawd los pheej xav no. Li mas sim mus raws li npau suav seb puas muaj no na. Ces tus phooj ywg no nws thiaj li mus os, mus mus puag tim lub rooj so tid, ces hnub ntawd kuj yog hnub kaj kaj ntug yam tav su ntawd thiab xwb. Ces nws mus txog tid ces ua cas pom ib tug phooj ywg Hmoob zoo li hauv npau suav, zoo kiag li tus npau suav ntawd ntag. Ces tuaj txog pem, tus phooj ywg nyob zaum pem rooj tias, Npawg, tuaj los? Tuaj os. Ces nkawd kuj sib tham zoo li hauv npau suav tiam sis tseeb tseeb saum ceeb no li lawm no na. Ces nkawd kuj sib tham mus sib tham los ces kuj tham txog tias uas nws tham tau tus hluas nkauj nyob qhov twg nws yuav yuav nws, Ob npawg, tus hluas nkauj kuv yuav yuav no no mas uas nyob rau peb lub zos lawm, mas peb lub zos no mas yuav mus deb thiab, tiam sis yog kuv coj koj mus no ces sai sai xwb os. Ces yog koj yuav no koj sim coj kuv mus koj zos seb, saib tus hluas nkauj ntawd seb uas koj yuav yuav no zoo cas mas. Txhob txhawj, hnub no kuv tsis tau coj koj mus tab sis tso uas kuv muaj sij hawm no kuv tuaj tos koj, kuv tseem yuav coj wb koj mus hauv kuv lub teb chaws es mus tham hluas nkauj, coj koj mus saib cov hluas nkauj nyob hauv peb zos mas koj nyiam xwb thiab, zoo nkauj hos, lawv kuj zoo nkauj ib yam nkaus cov saum yaj ceeb no thiab hos. Hais no rau tus phooj ywg ntawd. Es yog li ntawd koj hais ko, nej ho yog haiv neeg dab tsi na, nej twb yog Hmoob los yog nej nyob qhov twg na? Hais no, peb nyob tsis deb thiab tiam sis uas peb kuj yog Hmoob thiab mas, hais no rau. Tham tham ces wb txhob tham lawm, seb uas koj tsis xav li cas no ces wb mus tham koj tus hluas nkauj no. Ces lub caij ntawd tav su ces nws kuj los mus los mus, ces tus phooj ywg ntawd kuj coj, uas tus phooj ywg saum neej no kuj coj tus phooj ywg ntawd mas tsis paub li os, xyov yog phooj ywg dab los xyov phooj ywg zaj los phooj ywg uas dab ntxaug los tsis paub li na, xyov yog nws hom neeg dab tsi li tsis paub li na, los xyov yog nws yog ib haiv neeg es zoo li uas tuab neeg tom cav tom tej yom, vim noob neej no mas nws muaj nws lub ntiaj teb os yom. Tag nrho qab ntuj no nyias muaj nyias lub ciam teb, dab los muaj dab, neeg los muaj neeg, zaj los muaj zaj, dab ntxaug los muaj dab ntxaug, nyias muaj nyias lub ntuj li na, tsis yog ib lub ntuj os. Txawm muaj dab los nws muaj ntau ntau qhov dab, muaj ntau ntau lub ntiaj teb, neeg los ntshe twb ua li kuv hais os. Qhov no mas raws li yus xav xwb yom, qhov no mas kuv tham pem me ntsis na. Raws li peb lub ntiaj teb tib neeg no no mas kuv xav hais tias tej zaum nws tseem yuav muaj cov tib neeg zoo li peb no es nyob rau lwm lub ntuj, tab sis uas peb yuav mus tsis txog thiab tsis pom. Mas yog li ntawd mas cov neej neeg thiab cov tib neeg piav piav tag los no mas nyias muaj nyias lub ntuj na, tsis yog tias yuav muaj yus peb haiv neeg uas nyob no xwb. Ces kuv ntseeg tau mas yeej tseem muaj haiv neeg zoo li peb no nyob rau lwm lub ntiaj teb uas tuaj li peb mus tsis txog qhov mus tsis pom zoo li ntawd thiab. Tiam sis yog tias koj yog ib tug neeg txawj ces koj ua li hais lawv muab lawv uas lub ntiaj teb qhov rooj qhib ces koj mus tau, lawv tsis qhib ces koj mus tsis tau. Thiab thaum koj qhib no ces koj tsis paub mus ces koj tsis txawj los ces tuag lawm thiab zoo li ntawd na. Ces lub caij ntawd ces nkawd kuj sib tham zoo li saum yaj ceeb no na, kuv rov los txuas ntawm zaj neej neeg lawm. Ces tus phooj ywg saum neej no kuj coj tus phooj ywg ntawd mus tham, mus ua si tom nws tus hluas nkauj, kuj tau tham pem lawv nyob peb leeg tham pem ib hnub ntawd. Ces nyob ib hnub yuav tsaus ntuj ces lawv kuj rov los tsev lawm, ces tus phooj ywg los txog ntawm qhov chaw so qub ces nws tias, Npawg, ua kuv yuav ncau txoj kev no mus tsev lawm es koj mus koj tsev na. Ces mus txog ntawd ces tus phooj ywg pom ib txoj kev ncau mus rau lwm qhov lawm. Ces nws kuj ntsia ntsia tus phooj ywg ces nws saib saib tus phooj ywg, phooj ywg, koj mus ua ntej, kuv nyob no me ntsis ib pliag kuv mam mus. Ces nws kuj zaum ntawm lub rooj ntawd ces nws mam ncau txoj kev mus lawm. Ces tus phooj ywg nws kuj cia li los tsev lawm thiab. Ces ab nyob nyob twb tau lub caij ze ze lawm, twb yuav txog hnub uas lawv mus ua tshoob. Yuav ua cas twb txog ntua lub caij mus ua tshoob lawm, txog hnub khiav mus ua tshoob yav kaj ntug ntawd ces tus phooj ywg kuj tos tos, tos tos ab hnub no twb yog hnub uas xi xiab lawm as, tsis pom nws tuaj tos kuv niam tsev tuaj hais kuv niam kuv txiv lawv li ne. Ces phooj ywg no dag kuv xwb pob, xav xav li no. Ces tos ib hnub noj nkees nkees li ces mus pw. Ces nws los pw yav nruab hnub looj hlias ces ua cas pom kiag tus npawg lawv coj ob peb tug uas coj noj coj ua tuaj hais ntawm tsev tias, Koj tus tub uas puas nyob lawm? Yog nyob no ces uas peb tuaj thov koj tus tub es mus rau peb tus tub puag tid nws ua tshoob es tuaj thov nej cov niam txiv tso, coj koj tus tub mus ua phij laj, es tuaj thov mus phij laj no. Ces niam txiv tham tham qhov no mas npau suav xwb. Npau suav, Me tub nyob tsev xwb mas, los hais seb nws puas kam mus, yog nws kam no ces tso mus mas. Nws niam txiv kuj nyob ntawd nrog lawv tham tham ces nws kuj los, Me tub, es koj tus npawg nyob puag tid nws tias nws yuav poj niam no, nws tso uas cov uas hlob no lawv tuaj coj koj mus ua phij laj, koj puas kam na? Kam mas txiv, kuv twb nrog tus npawg ntawd tham lawm, wb twb uas hais haus lawm, tab sis tos neb ua niam txiv teb seb neb puas kam xwb. Me tub, pab zej pab zos pab kwv pab tij xwb ces tau kawg, tsij mus. Ces nws yeej mus tseeb tseeb, muab hais mas npau suav xwb tab sis zoo nkaus mus tseeb tseeb li saum yaj ceeb no no na. Yeej yog npau suav mus xwb tiam sis koj noog mas yeej zoo nkaus tiag tiag li, yus mus nkaus tiag tiag li lub cev no li ntag. Ces nws nrog kiag lawv mus lauj, mus mus puag tim txoj ncauj ke uas puag tim uas txoj kev uas nws niaj mus tham hluas nkauj ntawd. Ces mus txog tid ces muaj kiag txoj kev ncau ces zoo nkaus muaj kiag ib lub rooj vag lawm no na. Lub rooj vag ntawd no mas zoo li cov niaj hnub niam no es nyob teb chaws Thaib cov Nplog lawv ua lub qhov rooj loj loj siab li ntawd thiab xwb no. Ces mus txog lub rooj vag ntawd ces yeej pom kiag txoj kev mus ncaj qha ntawd ces mus mus ntawd ces mus txog ntua ib lub zos ces ntsia lub zos mas ua cas yuav txawv uas lawv cov zej cov zos lawm thiab. Cov tsev uas zoo zoo nkauj li cov xab maim no, cov tsev uas zoo zoo li ntawd thiab xwb, ho cov muaj tej cov tsev nqeeb thiab no na, nws hais na. Ces lub caij ntawd ces nws mus txog ntawm tus phooj ywg tsev ces phooj ywg, Au npawg, tuaj los, tuaj los tsev los tsev. Kuv yuav mus yuav poj niam hnub no ces coj koj tuaj na, npaj khaub ncaws ces peb sawv kev. Ces nws tus poj niam, tus phooj ywg ntawd tus poj niam tseem nyob tom txaj. Ces lawv kuj pib sawv kev ces nws mam li pom ces phooj ywg mam qhia, Tus ntawd yog kuv tus poj niam os. Hnub no kuv yuav poj niam tag lawm mas ob peb hnub kuv mam coj koj wb mus tham hluas nkauj, coj koj tuaj tham hluas nkauj hauv kuv lub zos no na. Nws ua li mas. Ces lawv mus ua tshoob lauj, haus tshoob ces mus haus dej haus cawv lauj, ua phooj ywg ces xyov yog tus phooj ywg no xyov neeg los dab lauj, xyov nws hais ib haiv neeg dab tsi lauj, es tsis paub li, tsis hais lus Hmoob thiab, hnav khaub ncaws Hmoob ib yam nkaus li na. Ces mus ua tshoob ces haus dej haus cawv qaug qaug li ces lawv los txog ua tshoob los txog tsev ces lawv thiaj xa tus phooj ywg no los tsev no na. Ces tus phooj ywg tias, Tus phooj ywg ntawd qaug qaug lawm ces muab xa mus tsev na, nej muab tuav es nej coj mus kom txog vaj txog tsev os. Es muab qhov nqaij no rau nws nqa mus thiab es uas ob peb hnub uas kom nws zoo dej zoo cawv lawm no, uas tus phooj ywg no mam rov tuaj tos nws tuaj saib vaj saib tsev thiab tuaj mus ncig ua zej ua zos no. Ces li ntawd lawv thiaj tuav tus phooj ywg no los lauj, tuav ces nws yeej tsis nco, nws tsuas nco tias nws qaug dej qaug cawv mas lawv tuav mas npaum nkaus sam yaj saum neej no es koj mus haus dej haus cawv los ua tshoob los ntag, npaum nkaus ntawd li tuav qaug mas los qaug daj qaug de pom qhov muag txaij txaij xwb. Ob tug nyob tom ob sab ntug khawm tsawv xwb, nws ob sab tes khawm nkawd xwb pwg nkawd tuav tsawv los ntag, qaug dej qaug no nqa thooj nqaij ntawd los thiab no na. Ces coj los ces yeej los tham li uas saum neej no hais nws niam nws txiv nyob hauv tsev thiab, Me tub los los los, qaug qaug cawv li ces coj mus pw tom txaij, muab thooj nqaij no tso twg? Tso khuab pem uas pem qhov cub ntug cub ko na. Ua li mas. Ces nkawd muab khuam ces nws yeej nco tau tias nws los pw kiag saum txaj qaug qaug dej qaug cawv li no na. Ces nws los ces lawv ob tug ntawd mus lawm. Ces nws mam li nyob nyob pw ib pliag nws mam xeev los. Ces cas ua cas kiv kiv taub hau ne, kiv kiv zoo nkaus yus mus haus dej haus cawv haus npias qaug qaug li ntawd ne, mob taub hau deg daws li. Tab sis xeev xeev ntuav li sawv los seb. Sawv los ces nkees lauj, ces sawv los ces ntuav lauj, xeev ntuav ces mus ntuav ntag. Ntuav no ua cas ntuav zoo li yus haus dej haus cawv saum yaj ceeb no es mus ntuav tiag tiag li ntawd li ntag. Ces ntawd tsis yog kuv mus ua tshoob tiag tiag los cas ne. Ua ntshe tiag pob. Es kuv twb pw kuv ib hnub hauv tsev no kuv mus li cas no, tsis kuv ib nug tau kuv mus kuv los na, xav tsis tag. Ces nug nws niam tias, Niam txiv, es ib hnub no kuv mus ua tshoob los los yog kuv pw ib hnub hauv tsev na? Ua, koj yuav npab los yog koj pw koj ib hnub hauv tsev koj twb tsis sawv li ne. Tav no twb 3 moos 4 moos no tiag. Ces ua tsis yog pob, lawv twb tuaj hais kuv mus ua tshoob lawm na, es kuv thiaj los ntuav ntuav li no lauj. Ces nkawd sib hais, nws nrog nws txiv hais, nws txiv, Ua, koj pw koj ib hnub ko. Nws xav xav ua tsis nco ces mus saib thooj nqaij seb puas dai pem qhov cub pem. Nkag plaws los hauv tsev saib no, ua cas thooj nqaij nyob pem qhov cub lauj. Ces nws xav, Ua tiag lawm pob, zoo no na. Xav xav, Kav liam mas, ntshe yog phooj yog ywg xwb ces kav liam, kuj tsis xav dab tsi thiab. Ces nws mus tham hluas nkauj, ntsuab hnub los mus hmo ntuj los mus, ces nws ib hnub, hnub ntawd kuj nws mus tham hluas nkauj yav ntsuab hnub lawm. Ces nws los, tham hluas nkauj los nws mus yav sawv uas sawv ntxov 5 6 moos ces yav uas tav su ces nws los tsev. Ces nws cab los zaum ntawm lub rooj tog ntawd los xav xav los nyob nyob, Cas niag npawg tsis tuaj nyob ntawm no lawm ne? Es xyov yog kuv mus suav los yog tseeb los dag, dag muaj thooj, nim muaj thooj nqaij lawm ntag. Xav tsis thoob, nyob nyob ntawd lub rooj xav xav, tuaj kiag ob peb theem cua txias txias ces looj hlias lauj. Tsaug zog, nws tsis nco nws tsaug zog thaum twg. Ces ua cas nws nyob nyob ntawd ces sim pom kiag tus npawg tawm plaws ntawm txoj kev uas ncau puag tom ub los no na. Txoj ntawd no mas saum neej no mas tsis pom, tsuas yog yav uas xyov yog neej yog dab tsis paub lawv tho lawv txoj kev twg los li no na. Tawm plaws txoj kev tod mas nyob hauv sab uas nyob yeeb ntawd mas lawv txoj kev no mas ncaj qha mus mas mus deb, muaj lub rooj vag ntawd mas npaum nkaus lub qhov rooj. Raws li nws piav mas lub rooj vag ntawd mas koj nkag tod mas mam li pom lawv txoj kev no na. Koj nyob tom no yeej ntsia pom lawv txoj kev khoob tshuv mus tom ub, tab sis thaum koj nkag plaws ntawm lub rooj vag mus rau tod no ces ua cas nws txawv lawm thiab no. Ces nyob nyob ces tus phooj ywg tuaj ces phooj ywg nyob nram no, Phooj ywg npawg, ua cas koj tuaj nyob ntawm ko na? Tsis yog koj tuaj tos kuv los? Kuv ua tshoob tag tau peb lub no, xyov koj tsis tuaj xyuas kuv li, koj muaj poj niam lawm ces xyov cas li as. Kuv tias kuv tuaj tos koj mus saib peb teb chaws no ho, tab sis zoo li uas tsis xyeej li, poj niam yuam tshiab ces kuv tsis xyeej ces thiaj tsis tau tuaj, koj tuaj zaum ntawm ko ces tuaj lawm ces los kuv coj wb mus. Ces tus phooj ywg ntawd mus lauj, coj nws mus na. Ces tuav nws tes ces mus mus lwm zos ces o, mus tham hluas nkauj lauj, tham cov hluas nkauj mas zoo nkauj li zoo nkauj xwb, tseem zoo nkauj tshaj peb cov hluas nkauj Hmoob saum no thiab no na, mas tsis paub zoo nkauj tiag tiag li. Cov plaub hau ntxhee ncees dub nciab hos, ib lub cev mas yiag txias, ntsej muag mas soob zoo nkauj, qhov muag xwm yeem, ci ci zoo zoo nkauj li no na. Nws mus tham tham hluas nkauj, tus phooj ywg coj nws mus tham tham hluas nkauj, ib qho dhau ib qho mus pom tau ib tug hluas nkauj nws nyiam nyiam heev li. Ces nkawd mus tsaug tau ib tug hluas nkauj no ces nkawd nyiam nyiam lauj, ces nws nyiam nyiam ces nws tham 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 li ntag. Ces tus phooj ywg coj nws los saum uas tsev no ces phooj ywg tias, Npawg, uas hais no koj, ua ntawm peb zej peb zos no mas nej haiv neeg mas tuaj tsis tau os, tab sis kuv peb cov neeg tuaj coj koj mas thiaj tuaj coj tau thiab xwb. Mas hais no, yog tias koj yuav tuaj lwm zaus no ces uas kuv muab uas ib lub pob zeb los ib lub ca, ib lub xyov yog ib lub dab tsi, nkaus lub pob zeb tab sis nws tshuab tau ntsos no na, zoo li ntawd. Es koj tuaj txog ntawm uas txhua txhua zaus koj xav nkag ntawm peb lub thov txim ntawm lub zos no ces koj yuav tsum tau hu es kuv thiaj tuaj tov tau koj. Es koj tuaj ntawd ces koj tuaj zaum ntawm qhov lub rooj es tshaw so ntawm ko, kuv tuaj coj koj ntawm ko na. Es kuv rov xa koj los no ces koj mus tsev, thaum twg koj yuav tuaj no ces kuv muab lub niag pob zeb lub tshuab tshuab no rau koj es koj mus, tus zaum koj tuaj ces koj tshuab, koj tuaj zaum lub niag rooj ko tshuab kom kuv hnov kom mam li tuaj tos koj. Vim ua li mas, ces rov coj nws los. Ces o, cas nws tsim los ua cas nws pw lub niag rooj ntawd o, ua cas tub lig lauj, tsaus ntuj ntawm qhov muag, lub caij qaib nce chaw pw ntawd tsaus ntuj zem zuag lawm ntag. Ub, pw ib leeg tim no tau luag lawm ces no tsim los cas npau suav li ntawd ne. Xav xav ntawd, ub, tej zaum tsis yog neeg lauj, xyov yog dab los xyov yog dab tsi li tsis paub lauj, xyov yog zaj los xyov yog ntab ntxaug tsis paub li as. Xav xav li no ces kav liam, tsuas ua phooj ua ywg rau lawv zoo xwb, lawv tsis ua phem yus ces kuj yog ib tug npawg zoo thiab ces kav liam no. Ces nws kuj los tsev lauj, los tsev los xav xav tau peb hnub ces nws kuj tsis ntshai lawm thiab. Ces nws txawm saib thaum ua ntej thaum nws tsim los poob qho los yog yuav piav uas qhov niag tag nws sawv los. Thaum nws sawv los ces nws tsim ces nws pom lub niag pob zeb uas nws phooj ywg muab rau nws no yog zoo li lub niag pob zeb tab sis khoob me me, koj tshuab ces ntxov no na. Ces nws tau lub pob zeb ntawd ces nws coj los xav xav ntsia ntsia ces nws coj los tshuab tshuab ua cas ntxov thiab. Ua ntxov yau yau no ne, yeej ntxov ntxov zoo li cov niag uas me nyuam yaus tshuab tshuab li ntawd thiab, tiam sis lub suab txawv. Ces nws kuj xav xav nws kuj mus tham hluas nkauj ces tej zaug nws kuj mus txog ntawd nws kuj npawg, hnub no kuv tuaj es koj rov coj kuv mus tham hluas nkauj no ces nws mas nws tham tus hluas nkauj saum yaj ceeb no thiab, mus tham nkauj hauv lawv ntiaj teb thiab no. Ces mus txog ntawd ces nws txog ntawm lub niag rooj ces nws mus nyob lawm ces nws muab lub niag pob zeb nws los tshuab tshuab, tshuab tshuab tib pliag ces ua cas pheej tuaj kiag peb nthwv cua txias txias ces nws nrooj hlias lawm zoo li ntawd. Ces ua cas nws rov pom kiag nws pheej taug kev ntsa tuaj ces zoo li nws cov nyob ntawm lub niag rooj ntawd ces pheej tias npawg koj tuaj los? Tuaj. Ces nws rov coj nws phooj ywg nws mus tham nkauj hauv zej zos lauj, mus tham tham tus hluas nkauj nyob hauv sab ntsuab yeeb ntawd. Ces tham tham ces zoo nkaus nws nyiam nyiam lauj, xyw xyw zoo nkaus tso tsis tau nkauj ntawd tseg lauj. Ces nyiam nyiam heev ces nws tias yog li ntawd ces nkawd sib sib tham sib sib nyiam li ces tus hluas nkauj puas kam yuav nws. Kuv kam kawg tiam sis txawm wb sib tham tau los xyov wb yog nyiam nyob nyiam deb deb ces wb sib tham sib yuav puas tau lauj hais no. Ces tso kuv nrog kuv niam kuv txiv tham tso kuv mam li uas tuaj yuav koj no ces ua li mas. Ces nkawd tus nkauj ua nkauj ua nraug los ntev ntev lawm na, tus hluas nkauj uas nyob sab ntsuab yeeb no mas tsis paub xyov yog dab los xyov yog zaj los xyov yog ntab ntxaug tsis paub li na. Ces nws pheej tuaj niaj hnub niaj mus niaj hnub niaj mus los mus los mus los li qub li nws phooj ywg tuaj coj li ntawd, tab sis nws tau lub pob zeb no mas thiaj mus tau thiab no. Ces ua ua ces lub caij ntawd txog lub caij uas peb txiv nais phoo lawv ua tsov rog es tawg teb tawg chaw lauj, ces lub sij hawm ntawd lawv thiaj li khiav ntawm lub zos ntawd lawm. Ces ob tus txiv ntxawm los yog tus phooj ywg uas muaj qhov nws yog tus nyob neej neeg no, nws thiaj li tau khiav tawg teb tawg chaw ces nws thiaj li mus tsis cuag tau nws tus hluas nkauj ntawd lawm lauj. Ces khiav khiav los ces khiav teb khiav chaw khiav tsov khiav tsog ces lub pob zeb ntawd thiaj li poob lawm, mas tsis paub poob qhov twg lawm ces khiav tuaj Vib Nais ces nws thiaj muab zaj neej neeg no piav rau nws tej xeeb luj xeeb lam tej kwv tej tij, tej txheeb luj txheeb ze uas nyob ua ke ntawd thiab. Ces nws txiv mas tej zaum yog ib tug ntawm uas tus txiv ntxawm no yog, muab hais ces yog nws yawg lawm no los mas, lawv yog cov luj xeeb lam tom qab lawm, ho nws txiv ces tej zaum yog cov ua tub lawm no na. Ces lawv zaj neej neeg los dab neeg no kuj yog ib zaj uas zoo mloog kawg li thiab. Raws li kuv nyeem ntaub ntawv piav no ces zoo nkaus yus tseem tsis tau coj los nyeem kom meej meej thiab no ntau ces thiaj piav tej qho muaj ntsis daig thiab tsis tshua zoo mloog los nej lam mloog ua si na yom. Mas zaj no tus phooj ywg kuj tias nws yog nws yawg zaj es nws txiv muab piav tau ob peb tom rau nws lawm, lawv thiaj li tau muab coj los hais rau kuv kom kuv muab piav ua neej neeg dab neeg rau nej tau mloog ua si thiab xwb. Es nws kuj tsis paub hais tias zaj no puas muaj tseeb puas muaj tiag, vim tias nws txiv piav los mas raws nws txiv hais mas tej zaum yeej muaj tseeb lawm. Tab sis cov niaj hnub niam no ces tsis paub hais tias sawv los puas ntseeg, es nws thiaj li lam muab hais li no kom cov ntseeg los ntseeg, yog tsis ntseeg los kav liam. Es muab piav los xaus li no thiab xwb es lwm zaus muaj lwm zaj mam piav dua na.